Minglawa, Dini Zero Palilam Lesro, past perfect, John Chibare, past perfect Chibare. Positive as we know, subject plus head plus past participle, that is verb 3 today. Negative we know, subject plus head in, now tame, in plus verb 3. In questions we know, head subject verb 3, question Chibare. Taro, present perfect in past perfect will compare nation lota today. Present perfect would you like to come out? Past net present condition. Past no the nouns were present through the connection ma present perfect bound. That means past perfect would you like to come out? Past no past ma particular action. No past ma particular event condition itinerary go do like the commas. Past perfect go do ya okay example who is that woman? I know me other delay. I see her before, but I can't remember her. I see her before. Duro, Jinga Dubre. Time, Beniale struggle from a meter. Time past perfect would you like to come as I wasn't sure who she was. Uma Betule struggle. I'm a mamito. I see her before, but I can't remember her. Oh, I see her before. I think her 3K. Time, I can't remember where Vinales Ragotu from a meetup. Did you check the present perfect to me? The heart is dirty. They haven't cleaned it for weeks. In our Japanese, no? Ruri, the Shimaluga. The Shimaluga, or English the Shimaluga. The better Paduro Jani. Weeks for Wisraga. A bubble, only Bala Jani, your chamber. The house was dirty. In our Japanese, they hadn't cleaned it for weeks, no? For weeks. Yama, he may as junket, no? So for weeks to go, then she Doromalo Ketabu Yai. Daro has a chinima, to get a chinny with Georgina. Daro, present a tea, but don't win a chinny, Georgia. Dara, present perfect, has perfect to judge it. Okay. Jimmy Saro Yomara has perfect rock. Has perfect will fellow chinima, the wallet one action after another in the past. Action the could be not action the could. Lareka. No? Past ma. I think my take action action the could not the could till I in Malay. Don't worry about it. When a new action is first action Virgo past perfect domain. The second action Virgo similar past and in a domain. Action the kula. No? Action the could the kula. I mean action like action bro. Past perfectပုံစံသုံးပြီးတော့နောက်ထပ်လာတဲ့ action ကိုတော့ similar past ပုံစံနဲ့သုံးမယ်။ Okay ပိုပြီးတော့နားလည်တွေ့အောင်ကွာ example ကိုကြည့်ရအောင် When he had breakfast he went to school နော် When he had breakfast he went to school နော် To breakfast စားနေခဲ့စင်မှာနော် To breakfast စားပြီးတော့သူကျောင်းသွားခဲ့တယ်နော်ဆိုတော့ပြောချင်တဲ့ဘောက first action ကဘာလဲဆိုto breakfast action စားတာနော် breakfast စားပြီးမှသူကျောင်းသွားတာ action ဆိုရဲဟာက past perfect အဲဒါကြောင့် at breakfast ဒီမှာမကျောင်းသွားရတဲ့တော့မလို့ went to school ဆိုရဲ similar part second action နော်ဆိုတော့ breakfast စားပြီးတော့သူကျောင်းသွားအဲ့ဒီဘောပြောချင် Okay example 2ကြည့်မယ် after the guest had arrived it rained no? So after the guest had arrived, Edir Yaude Kama Moya. So Edele Yabio Moleya. Abra. Pasma Tikerano, Pasma Tikerama, Edele Yab Mole Joa. Tamime first action of Halesu, no? Had arrived first action.
အဲဒါကြောင့်လို့ past perfect ကိုသုံးတယ် second action က rate အဲဒါကြောင့်လို့ simple past ကိုသုံးတယ် okay နောက်တစ်ခု she had gone to work when I got up she had gone to work when I got up နော်ဆိုတော့ သူအလုပ်သွားတယ်ငါအဲ့ရထွက်လိုက်တာဆိုတော့ သူအလုပ်သွားတာကအရင် first action အဲဒါကြောင့်လို့ past perfect ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် had gone ကဲဆိုတော့အဲ့ရထွက်တာနောက်မှ second action ဆိုတော့ got it နော်ငါအဲ့ရထားလဲထားတော့သူလည်းအလုပ်သွားအဲ့ဒီတော့ပြောချင်တယ်နော် ကဲ simple past ကိုကြည့်မယ် simple past ဒီ past perfect နဲ့တူတာရှိတယ်ဘယ်လိုအနေထားမှာတူလဲဆို by uses subordinate conjunction နော် conjunction ကို subordinate ထပ်ပတ်ပေးတဲ့စကားလုံးတွေကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ past perfect ဒီ simple past နဲ့တူတာတွေ့ရတယ် okay subordinate conjunction လို့ပြောရတာဘယ်လိုမျိုးစကားလုံး after လို့ပြော before as soon as no sooner until after ဒါက subordinate conjunction ကိုအထောက်ပံ့ပြုတဲ့စကားလုံးတွေဖြစ်တယ်နော် okay ဒီလိုမျိုးအထောက်ပံ့ပြုတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလိုမျိုးသုံးလို့ရှိရင် past perfect simple past နဲ့တူတယ် example ကြည့် after he graduated he joined the army နော် he joined the army နော် okay အဲ့လိုမျိုးပုံစံရေးချင်တယ်ကြီးနောက်ပုံစံဘယ်လိုမျိုးရေးလို့ရလဲဆိုတော့ after he had graduated he joined the army နော်သူဘွဲ့ရပြီးတော့စစ်ဝင်တယ်နော်ဆိုတော့တချို့ရ graduate လို့ခေါ်တယ်ဆရာကတော့ဒီမှာ graduate လို့ပဲခေါ်မယ် graduate နဲ့ခေါ်မယ်နော် okay နောက်တစ်ခုက she died of cancer before she got a degree အဲ့လိုပုံစံရေးချင်ဘယ်လိုပုံစံရေးလို့ရ she died of cancer before she had got a degree သူဘွဲ့မြတ်ကင်ဆာနဲ့သူပြေသွားတယ်နော်ပထမစာကြောင်းမှာပုံစံနဲ့ရေးထားဆိုရင်ပထမစာကြောင်းမှာ simple past ပုံစံနဲ့ရေးသွားတယ်ဒုတိယကြောင်းကပုံစံနဲ့လဲဆိုရင်တော့ past perfect ပုံစံနဲ့ရေးထားတာတွေ့ရတယ်။ဘာစကားလုံးတွားဘူးလဲဆိုတော့ subordinate conjunction ဖြစ်တဲ့ after ကိုယူပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်လို့ before ကိုလည်းသုံးလို့ရတယ်။ထို့တူပဲ as soon as no sooner until အဲ့လိုမျိုးသုံးလို့လည်းရပါတယ်။တတိထားရမှာက past perfect ဒီ simple past နဲ့အတိတ်ပဲတူတယ် simple past နဲ့ past perfect ဒီတူတယ်ဘယ်လိုအနေထားမှာလဲ subordinate conjunction ကိုသုံးတဲ့အနေထားမှာဆိုရင်တူတယ်လို့ပြောတယ်โอเคနော် okay နောက်တစ်ခုကဘယ်လို construction လဲဆိုနော်present perfect တုန်းကလိုမျိုးနော် what to be present being ordinary being superlative ဒါတော့ present perfect တုန်းက present perfect ကဲ့သို့ပဲ past perfect ကလည်းပဲ what to be past be ordinary ဒါမှမဟုတ်လဲ superlative ကိုအခြေခံပြီးတော့လည်းပဲသုံးလို့ရတယ် ordinary numbers ဆိုတာပြောပြီးသားဖြစ်တယ် first second third ကိုပြောတာ superlative ဆိုတာ category 3 the most adjective est အဲ့ဒါကိုပြောနော် okay example ကြည့်ရအောင် I was the third book that I had read အဲ့တော့ကတဲ့အဲ့ဒါကငါဖတ်ခဲ့ပြီးတတိယမြတ်စာအုပ်ပဲနော် it was the third book ဆိုရဲ ordinary number ကိုသုံးတယ် it was ဆိုရဲ past verb to be ကိုသုံးထားတယ် okay နော်ပြီးရင်ဒီဘက်မှာပါသုံးထားလဲဆိုတော့ past perfect verb နဲ့ပြန်ဆက်ထားတယ် okay နောက်တစ်ခု she was the most beautiful girl that I had ever met အဲ့တော့ငါတွေ့ဘူးတမျှချင်းကသူကအလားဆုံးမိန်းကလေးဖြစ်တယ်နော်ဆိုတော့ she was ဆိုရဲ verb to be was ဆိုတာ verb to be ဘာရဲ့ verb to be လဲ past နော် past verb to be ကိုသုံးထားတယ် the most beautiful ဆိုတာက superlative နော် superlative နဲ့သုံးထားတယ်နော်ပြီး I had ever met ဆိုရဲ past perfect ကိုအခြေခံပြီးတော့ပေါင်းထားပြီးတော့သုံးထားတယ်နော်ဒါကြောင့်မလို့ordinary number ကိုအခြေခံပြီး
superlative ကိုအခြေခံပြီးတော့ past perfect ကိုလည်းပဲတည်ဆောက်လို့ရတယ်လို့ပြောတာအဲကတော့ဆရာတို့လေ့လာခဲ့တဲ့ past perfect ပဲ past perfect ဆိုတာကထူးမဆရာမလို့ပါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ past ဆိုတာကသူပြီးတတ်မနေဘူးဟိုသူကပါလဲဆိုအခြားသော past verb တွေနဲ့တွဲပြီးတော့သုံးလေးရှိတယ်ဒီနေရာပြင် past perfect ဆိုရင်simple past နဲ့လည်းသုံးတယ်ဒါကိုပြောချင်တယ်ဆိုတော့ past အတိတ်ကာလအခြေအနေကိုပြောချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကတော့များများစားစားသိလိမ့်လာစားလို့ပါ